Құрметті достар, асылында бүгінке сабалығымызды пішірмек үшін бізге мына шу күчік миқдар мақсулат керек ве бір тава. Насыл оны япачақмыз, шымды бірабелікте өгренеміз. Аз қалды ұныттым, пычақлар да тақталар да керек олажақ. Ама ен мойымы тава, лаваш, емірта ве қашқавал. Башлаймыз! Сабалығымызды пішірмек үшін бізге лаваш, қашқавал, бір емірта, яқ керек олажақ. Тава аламыз. Ичіне лаваш қоямыз. Лавашны тава кенлігіне көре қопарамыз. Айны шу таваны оджаққа қоямыз. Ичіне біраз яқ төкеміз. Қыздырамыз. Қопарылған лавашны тава ішіне қоямыз. Бір тақта керек олажақ. Қашқавалны аламыз. Болемыз. Қашқавалны лаваш үстіне ерлештіреміз. Емірта аламыз. Таваға сытамыз. Біраз санчқынен бұтын лавашқа яқамыз. Лавашны қапатамыз. Екі тарафтан қызартамыз. Құрметті достар, бізім лавашымыз енді пышты, демек ашамаға еркезін дәвет өтмеге мүмкін. Келіңіз бір әбелікте сабалықларымызны ашайық, ашыңыз татлы олсын!